MB lagi mutasi, bolehkah pakai Pur Sakti? Umi kemarin order baru sampai. Boleh banget bang. Kenapa gue bilang boleh banget? Karena Pur Sakti ini udah banyak kandungan vitamin protein yang benar-benar dibutuhkan nih. Dia tuh udah ada vitamin A, vitamin B, vitamin D. Ini udah komplit ya. Jadi nutrisinya pas untuk burung mabung ya, pas. Terus airnya kasih pakai air sakti.